Gira ko rero mutwibutsa amazina yanyu. Izina ry'iwanje nitwa Sindaruhuka Yeremiya. Sindaruhuka wande? Sindaruhuka wa Ntagisigaye. Ntagisigaye wande? Ntagisigaye wa Muderenganya. Muderenganya wande? Muderenganya wa Gitandabanyi. Gitantabanyi wande? Gitandabanyi, eka ngezaho. Tubaramutse cyane, je ni Omdi nyuma turi mu ntara ya Muramvya, neza na neza hitwa ku Mubarazi, niho twagendeye umwe mu bakurambere, akaba ariwe tugiye kuganira cyane cyane ku bijanye na kahise, kuko bigaragara ko twabonye ari umukurambere afite imyaka myinshi ariko kandi agitembera. Mota, tukuramutse cyane. N'amahoro? Ni amahoro nuko. Sinzi muta mwotwidondora akazina, mukatubwira n'imyaka yanyu ko mungana. Jewe nta myaka nibuka. Sindayibuka. Mugabo nibuka ko amavuko yanje ni kuri Mwambutsa. Bangira icenge. Ugereranye basi ko ufite imyaka ingahe? Jewe ngereranije noba mfise 90 n'imyaka hejuru. Hariho abo numvise bavuga ko ufite imyaka 92. Ngira niyo nyene. Mugabo rero mbona uracibuka ibintu bimwe na bimwe. Bike bike ndavyibuka. Gira ko rero mutwibutsa amazina yanyu. Izina ry'iwanje nitwa Sindaruhuka Yeremiya. Sindaruhuka wande? Sindaruhuka wa Ntagisigaye. Ntagisigaye wande? Ntagisigaye wa Muderenganya. Muderenganya wande? Muderenganya wa Gitandabanyi. Gitantabanyi wande? Gitandabanyi, eka ngezaho. Okay. Bo wovuze yuko ku ngoma y'umwami ya Mwambutsa bangira icenge. Bamwambutsa bangira icenge. We wari uhari? Niwe navutseko. Niho navuka. Hari bamwe mu muryango w'iwawe bigeze bagira amabanga bakora ibwami? Bakora ibwami. Nka jewe narategura ku muganuro. Wewe wari mu bategura umuganuro? Ku muganuro nari mu bategura. Mbo hanyuma naho aho twazishe imitente y'ingoro ya za ngoro z'intuze zatanagwa n'uruguhu. Zatanagwa n'uruguhu, bagatega amasunzu kuri yo. Kandi ico gihe impuzu zari zimaze kuba zihari nyinshi, mwese ngira mwaba mwambaye. Impuzu zari zimaze kuza, induze, imizige, ibigoma, ibirengete, imyerupe, nuko. N'ibirato vyariho mbega? Ibirato ivyo bita isandara n'ibirato vyo vy'ingozi. Vyari bimaze kubaho. Mugabo ngira ntivyambara bari bose, ngira vyambara Ntivyari vyambare bose. Vyambara abaganwa ngira Byambara abaganwa, bikambara abazungu. Hanyuma abashingantahe nabo hakaba n'itantufure. Itantufure yari iki? Ibirato. Vyitwa itantufure. Ibirato vyitwa itantufure vyasa gutya. Vyako gusa n'inginagina. Nivyo vyambara rero abashingantahe baja ku muganuro. Okay, imbere yuko mutaho tubwira uko umuganuro wari umeze n'akamaro kawo. We wambaye nk'ibutura ryari? Jewe? Ku myaka nk'ingahe? Jewe iyi myaka sinoyibuka, ntuze. Mugabo basi ugereranya ko wabungana gute? Jewe Cyangwa natanguye kwambara induze impuzu y'igiti nisukuriye. Kandi nawe wayikoreye. Bivuze ngo utarayikora wari gusa. Data nirirwa impande ya data nguku akabarira umukenyero wa mama. Umukenyero wa mama n'umutamana wawo. Umukenyero rero baca bawuha umusi igikaba kingana gutya babaririye, akenyeza aha mu nda. Hanyuma agaca yambara igikwembe hejuru kibaririye n'urushinge rw'abacuzi. Urumva? Agaca ashira mu bitugu ico kintu, ndakibona. Hari inkuru zivuga yuko nka twe abakiri bato tutabibonye, ngo abana b'abahungu ngo bambara akabindo epfo ari uko barinze Abakobwa, abakobwa. Ah, abakobwa nibo bambara akabindo. Muga ngo abahungu nabo ngo Aho imbere, k'imbere gusa. Abakobwa nabo ngo akandi inyuma. Ah, amatako yose akagendera hejuru. N'amabere akaguma hejuru. Yewe. Amabere y'abakobwa. Neza. Amabere y'abakobwa bari hejuru. Yewe, mbasha binganangana gutya. None ntivyaba biteye isoni? Byari biteye isoni nyene. Kubera ko nk'ubunye ububigize bavuga ko atoba afise indero. Ewe, yego. Cane. Ariko ico gihe ntacyo vyari bitwaye. Oya. Byari bure kandi syabuza yuko agenda iyo ku mugano. Oya. Agaragara. Agaragara yambaye utwo tubinda. Abahungu nabo ngo hajya batanguye kumera umushatsi wo hepfo niho baca bambara. Eh? Abahungu. Abahungu. Abahungu batanguye kwambara utubutura tw'ivyo biremo, aribo base bambare ibiremo, amabutura y'ibiremo bibaririye, ibintuze imitamana y'ibiremo bibaririye. Eh? None gamuta, Eh? Wewe ndabizi wavuze ngo wari mu bategura umuganuro kandi warariye umuganuro igihe kitari gito uko biri kose. Yego. None umuganuro akamaro kawo karagaki? Umuganuro akamaro kawo, umwami yaganura amahondo. Yaganura amahondo, agaheza ico yaganuza yari amahonda yitwa urubere. Urubere, utuntu dusongoye gutya, tukagira ibikumbi vyirabura. Niko yaganuza. Niko yaganuza. Niko yaganuza. Hama ikindi bavuga muta ngo umuganuro warahuza Abarundi. Yego cane. Eh? None nk'uyu munsi twavuga yuko kuba umuganuro utagihari Abarundi bahomvye? Eh? Twavuga ko kuba umuganuro utagihari Umuganuro Uburundi hari ico bwahomvye? Uburundi, Uburundi bwatesheje igihe c'indureye c'amasaka. Nico catesheje. Yego, kuko ahejeje kuganura, ahejeje kuganura, mushingantahe, umushingantahe Kabareke, Kabareke yaca aja mu kibira agahiga ibikoko, agahiga ingeregere, nuko induze, ivyo akabizana abibona. Ivyo akabizana. Ntiyavyica? Oya. Vyari induze ingoma zinjiye, ingoma zinjiye, yaca bijana Igitega. Simenye rero iherezo ryavyo. Sinamenye iherezo ryavyo. Muga yabikura mu kibira bibona. None muta Umwami agaca ahaguruka agasubira Igitega. Tuvuga nk'imiryango yose iri mu Burundi yari ibanye neza gamuta, nk'ubu urabona? Yari ibanye neza bitangaza. Iyo neza, itumiranye neza urwagwa, isangiye neza. Bakanafashanya mu bikorwa byinshi, bagashigikirana. Bisabi, yego cane, bagashigikirana. None uyu munsi ubona byarahindutse? Eh? Uyu munsi? Bakubakiranira. Bo. Uyu munsi none gamuta hari itandukaniro ubona byarahindutse? Oya. Eh? Oya. Umunsi ntibarashigikirana cyangwa ntibagishigikirana? Ubu byarahindukiye. Barashigikiranye. Barashigikiranye. Umuhutu n'Umututsi banywa kimwe, bayaga kimwe, eh? Umwe wandiye ntawukiriho, oya. None ugereranije kera n'ubu, ni hehe bimeze neza? Eh? Ugereranije kera n'ubu. Ngereranije kera n'ubu, ubu ni uko byasubiye nguko byari ubwa mbere. Ubu byasubiye kumera neza. Yego, abantu bagasubira kunywana, kugenderanira. Bakubakiraniranira, nuko hanyuma bakayaga, bagashingiranira. Ku bijanye gamuta none n'imico kama naho, uri kubona umuco wa kera canke akaranga ka kera uyu munsi, ubona ko karubahirijwe, bimeze neza canke gute? Abo onye oh. Ubu biragoye rero. Usanga umwana w'umukobwa nguyo yabyaye, bo usanga umwana w'umuhungu nguyo yasimbanye umukobwa. Ugasanga n'abavyeyi batabizi. Eh? Ugasanga umuhungu yazanye umukobwa batabizi abavyeyi. Oya, amuzanira mu gahinga. Uza ubona bakuzaniye umwana.